tabanı çakılıyor. Üstüne beton atacak usta. Mustafa Usta. Iya. Şöminenin tabanının beton atılmadan önce demirle de tahkim ediliyor sağlamlaştırmak için. Demir dursa demir koyuyor. Yaptırmazsan adam değilsin. Hemen bırakıyor, kaçıyor, gidiyor patron. Abi lan patron edeceksin dedi koy. Bacanın çıkacağı yeri ayarlıyor şimdi usta. Şöyle 2,5 santim içeride bu olsun. Bacayı örüyor usta. Dur orada bak. Şöminenin altı depo olacak. Şu seviyeden sonra şöminemiz devam edecek. Üstü kapanacak. Çember de böyle oluyor orada. Şöminenin kalıpları sökülüyor. Şimdi üst yapıya devam edeceğiz. Şöminenin kenarında biraz çapraz görev koyduk. Eline sağlık Mustafa Usta.